kita menemukan benda berlumpur teman-teman. Wow, berlumpur sekali, warna pink. Yuk kita bersihkan, kita kumpulkan satu persatu. Wow, ini yang ada yang imut, kita simpan di sini. Wow, ini seram, punya gigi taring. Angkut Wow, ini apa ada putih-putih? Diangkut sajalah. Ini lagi, wow, besar sekali. Diangkut sajalah di sini, simpen. Wow, ini imut-imut teman-teman. Wow, apa ini punya gagang panjang? Wow, ini juga angkut saja. Ini leher panjang, angkut saja. Wow, ini seram sekali, besar. Diangkut saja teman-teman. Ini apa imut-imut? Diangkut saja. Ini 3 lagi teman-teman. Ini jangan sampai ketinggalan, ini yang 2. Diangkut saja. Yuk kita cari air bersih, kita bersihkan. Wow, kita menemukan air bersih di sini teman-teman. Yuk kita bersihkan saja. Dimulai dari yang ini. Wow, ternyata ini hewan jerapah. Hewan si leher panjang, pemakan daun-daunan. Simpen di sini. Yuk kita lanjut ke hewan yang lainnya. Ambil yang bawah aja yang ini. Yuk kita bersihkan teman-teman. Wow, ternyata ini hewan dinosaurus T-Rex teman-teman. Hewan pemangsa jenis dinosaurus. Ngeri. Disimpan di sini. Yuk kita lanjut ke hewan yang lain teman-teman. Kita ambil yang paling atas aja teman-teman. Yuk kita bersihkan teman-teman. Wow, matanya biru teman-teman. Ternyata ini hewan harimau, si raja hutan. Ngeri. Yuk kita simpan di sini teman-teman ya. Kita lanjut ke hewan yang lain. Ini apa ya? Kita ambil yang paling atas teman-teman. Bersihkan. Wadidaw, ini hewan si raja hutan, singa teman-teman. Ayo, siapa yang pernah ketemu dengan singa? Yuk kita simpan sebelah sini teman-teman. Yuk bersihkan lagi teman-teman. Kita ambil yang besar aja ini. Hewan apa ini? Wadidaw, teman-teman lihat, di sini ada hewan gajah. Disimpan di sini biar kelihatan cantik. Yuk kita ambil lagi yang lain. Ini apa teman-teman? Punya gagang panjang. Yuk, kita bersihkan. Wow, ternyata ini adalah palutor. Yuk simpan lagi di sini teman-teman. Lanjut kita bersihkan yang lainnya teman-teman. Ini kita ambil yang imut-imut teman-teman. Kira-kira apa? Wow, di sini ternyata ada hewan ayam jago. Ada ayam kampung. Ada ayam Kesukaan teman-teman, apalagi kalau sedang lebaran. Disimpan di sini teman-teman ya. Ayamnya deket singa.
biar dimakan singa teman-teman. Yuk lanjut teman-teman. Di sini masih banyak teman-teman. Ini yang perlu dibersihkan. Yuk kita bersihkan yang ini teman-teman. Wow, ini adalah hewan kambing. Hewan pemakan rumput kesukaan teman-teman satenya. Yuk simpan di sini teman-teman ya. Kita sudah bersih. Ini masih ada beberapa lagi teman-teman. Yuk kita bersihkan. Ini apa lagi ini yang imut-imut teman? Kita bersihkan lagi. Wadidaw. Ternyata hewan imut ini adalah bebek. Hewan kesukaan teman-teman. Yuk kita simpan di sini. Tinggal 4 lagi teman-teman. Yuk kita ambil yang paling atas teman-teman. Wow, di sini ada hewan sapi. Susunya kesukaan teman-teman. Wah, ini tinggal sedikit lagi teman-teman. Ini hewan apa teman-teman? Wadidaw, mantul teman-teman. Ini hewan padang pasir. Hewan unta. Walah. Kita sudah bersih teman-teman. Kita lanjutkan ke yang 2 ini. Ini apa teman-teman? Kecil-kecil mungil. Wow, kecil tapi ini hewan komodo teman-teman. Endemik Indonesia. Walah, yuk kita lanjut teman-teman ke hewan yang lain. Ini hewan yang terakhir teman-teman. Ah, ini ternyata hewan rusa teman-teman. Kasih. Pinter. Satu lagi yang besar. Semuanya sudah bersih teman-teman. Teman-teman, bagi yang suka silahkan klik like, isi kolom komentar, dan subscribe bagi yang belum. Sampai jumpa di pertemuan yang lain teman-teman. Terima kasih.